23 października 2024 rok. Shri Katha, Shri Vajnava Dasbabaji Maharaja, o Shri Radharada Sasudha Nidhi. Kali Bhavana Avatar, Prema Purushottama, Svayam Bhagavan, Gura Tattva, Shri Shri Radha Madhava, их такая, их форма Шри Махапрабху. Его други товарищ Шрила Прабхадананда Сарасвати Чаран. Тваш Шри Мати Радарани подобный к Синджицу. И он прагни описать тен тваш. Он муси уживать якісь приклады, чтобы описать ей пенькно. Оши рады, Пранешвари, если бы одного дня в небе появился бы судовник Синджиц, выполненным Пшемом, и если Синджиц премы освятил бы все святы своим премом, навод втеды, твой тваш, который подобный к Синджицу, светися в Никунджи, с ним не можно поровнать жадные Синджицы, то попросту як образик, чи як отбитие поэта, только поэта в своей бхаве может поровнать с Ксенжицем, але так направду то не можно поровнать. Шри Кришна Карнамрити, Лила Шука, выясняла нам тен момент, кеды он прагни описать непоровнальном пенькно Шри Кришны, он муви. Только есть только ты, который подобный тебе, неможливо тебе с кимсь поровнать. Порівнюю з тебе з певним ксінжицем чи з отвертим лотосом, я зроблю образи. Он такий завстидзований, коли видів пінькно твого тважу. 10 пазногті твоїх ступ, то як такі мали ксінжиці. Видається, що ксінжиць розпрощенів себе на таких 10 чонстик. И пшию схоронение на твоих лотосовых стопах. И в тот способ Ксенжи стал еще очень пенькный. Але как я могу это описать? Я даже не имею прагнения шукать поровнания для тебя. Ксенжи, он не завше светит. Але твой тваш вечный светится мадурьем. Для того, о, мой пан Бог, как я могу поровнять вот ваш ксенжицем? Кеды ксенжиц в сходе в небе, лотосы замыкаемся, и кеды солнце встает рано, тогда лотосы знов отвираемся. Тен сам способ, из-за ксенжица лотосы замыкаемся, и так венном. Як я можу порівняти твій тваш з ксенжицем, якщо лотоси так видно? Але так мовим, що твій тваш подобний лотосові, твої очі подобні на лотос, стопи подобні на лотос. Замість того, щоб мовити, твої стопи подобні лотосу, ми мовимо лотосові стопи. Замість того, щоб мовити очі подобні лотосу, лотосам, то ми мовимо лотосові очі. Які пінкне опіс дає Шріпад. Як махаджани описують пінкність пінкного Махапрабу, світлення його тіла, колор його скури, як описують теж пінкно Нітянанди. А так, мусі так познати те описи. Садака мусі познати те описи. Ксенжиць, як ксенжиць
Księżyc odchodzi z nieba, żeby ozdobić stopy Nityananda. Так само пише Лилашука. Księżyc поделил себе на 10 частей и упад до стоп Нитянанды, чтобы стать еще пикнейшим. О ким будем мы говорить? Он, как великий океан, как небо, которое никогда не кончится. Jego forma przejawia się w sercu. Musimy zobaczyć jego formę. Jak nie zobaczymy tą formę, niemożliwe bez tego to zrozumieć. Dlatego, żeby zobaczyć tą formę, my robimy sadany. Mahaprabhu dał nam sankirtan. Ale nie tylko nam kirtan, ale guna kirtan, lila kirtan, mahajany. Написали тысячи версетов, мелодий, навод вымыслили танцы, описали тыли драм, такие спектакли написали. Сам пьесы, сам спектакли, которыми можно тешиться за помощью умыслу, а сам спектакли, которые мусим обовязково забачить. Są książki, które używają różne języki, na przykład Bengali czy Sanskryt, a są książki, które napisane na tych różnych językach jednocześnie. A będziemy my studiować tygrantki czy nie, ale jedną z 64 ang liczy się jedna, jest bardzo ważna, jedna anga to przechowywać u siebie granchy. Są też biblioteki, ale nasz dom musi być też jako biblioteka. Wszędzie muszą być bhakti granthi. Tam, gdzie jest bhakti granthi, tam jest ten, który napisał tą granthę. Jeśli wy coś zrobili, to co zrobione, ono jest bardzo związane z tym, który to zrobił. Jeśli u was w domu jest czytanie Charitamrita, czytanie Bhagavata, Srimad Bhagavatam, to w waszym domu zawsze mieszka czytanie i Krishna. Czytanie Mahaprabhu chciał, żeby my zawsze studiowali granthi, służyli bóstwom, też przepisy i zasady, żeby widzieli, jakie są nauczanie o Radharani, nauczanie o Dhami, to bardzo ważne. Lokonat Goswami Pad i Jiva Goswami Pad, oni dali instrukcje. Wczoraj słuchaliśmy o historii życia Narottama Thakura, jak jemu dali instrukcje nauczać w Gora Mandali. On zaczął Gora Krishna Kirtan. Przeszło już 500 lat, trochę mniej. Ale nawet dzisiaj, kiedy my patrzymy na jego wersety i jego pisma, my rozumiemy, że nikt przed nim i po nim nic podobnego nie napisał. To jest język Mahabhavy. Wszelka chwała Narottam Das Thakuru. Królu Prema Bhakti. Kto ma Bhakti Prema, ten i jest Maharaj. Jeśli nie masz Bhakti Prema, jak możesz być Maharajem? Prema to jest prawdziwy klejnot. To prawdziwy skarb. Narottam Das Thakur dał taką możliwość raz powszechniać tą Premę. Pan Bóg, on ma swoich ludzi, którzy pomagają mu. Такие представители, то не есть один человек. Кто есть главный министр Бога? Шринивас Ачарья, Рамачандра Кавирадж. Они сами министры Кришны. Как они стали министрами Кришны? Звыковый человек не может быть министром.
wybierają najlepszego i najmądrzejszego. Prema to jest klejnot Chintamani. Tam, gdzie jest prema, czy tam potrzebne inne jakieś klejnoty? Jeśli wy macie koronę i spremę, wtedy, jeśli wy robicie kirtan, szawan, bhajan, wtedy wasz bhajan dojrzewa i wy dostajecie premę. W sercach bhaktów jest zawsze prema. W dhamie jest prema. Wy musicie zbierać premy. Musicie cieszyć się ją. Ozdoby bhakty to jest uśmiech i tańce. Skąd się zaczyna bhajan? Mahaprabhu najpierw daje mahamantrę. Mahamantra to nasze wejście. Эта махамантра далее манифестуется как грандхи, и вы не можете разделять нама и грандхи. В наме есть грандхи, а в грандхах есть нама. Опис намы гуны рупы в грандхах. Все. Нарутам дастакур муви. Повторяние. Повторяйте гоура. И целое тело будет дружать. Повторяйте харинам, и целое тело начнет плакать. И то только такие ступень детска. Повторяйте хари, и лзы будут текнуть очи. То только начинается все, то только двери, такие вести. Према, то така bardzo така драгоценна корона, але починається всичко з нами. Тяо бакти оздоблене екстазом. Он оповідає катхе, он плаче, сміється, он bardzo погружений. Народом дастакур знайдується в Кетурі. Головна його така столиця то Кетурі. Часами ще в інших місцях, але головне місце то Кетурі. Коли ми достаємо даршан ліла сталі, місце ліл, ми достаємо незвиклу силу, моц, спокій і реалізації, які знайдуємося там. Повинні ми мешкати в окруженні бактов, в оточенні бактов. Бхагаватам мовиться, що там, де мешкаємо саду і бактові, там мусимо мешкати. Не мусимо бігати по різних святих місцях. Тим самим не робимо бажан Радарані, не робимо бажан Горнітаю. Як йдемо до Хімалаїв, до лясу, до святих якихось місць, то не буде бажан. Бажан буде в тому місці, де завжди діється ліла. Дхамі. Для того мовиться, що мусимо прийняти хроніння дхами. І в тим самим часі мешкати з бактами. Коли приїжджаємо до дхами, ми не мешкаємо в джунглі. Не мешкаємо в джунглі. Тут нема яких звіжент, шакалів. Мусимо мешкати в оточенні бактів і слухати харінам. Коли ми мешкаємо з бактами, ми не маємо непокою в умислі чи в тілі. Мешкаємо з бактами, ми мусимо занужитися Шраваном і Кіртаном. Тому віся в Брахмастуті. Що мусимо робити з бактами? Мусимо тішитися Кіртаном расой. Тішитися расой Грандх. Але якщо ми мешкаємо самі, то не забачені ми. Не забачимо такого, що з бактами. Будемо бачити тільки пусте поле. І не будемо могли осягнути таком атмосфери. Народам дастакур отвожив школи преми бакті. Ксьоншки там то грандхи. Грандхи рупи і санатана госвами. Завжди студіють грандхи госвами. В тій школі всі студіюємо те грандхи. Достаємо бхакти-шастри. Харікатха, санкіртан і сева.
to trzy główne przedmioty, drzwi do tej szkoły zawsze otwarte. Wszyscy mogą przyjść, dostać darshan bóstw, przyjąć prasadam, nauczyć się sankirtanam, sankirtanie, studiować szastry i dostawać wiedzę szastr. To szkoła premy, którą on otworzył, gdzie uczą grandham rupa i sanatana, Shrimad Bhagavatam. W tej szkole bardzo uważnie wszystkim nauczają, żeby każde słowo mogło wejść do serca. W każdym przedmiocie jest Radha Madhava i ich Shingara Rasa, Madhur Rasa. Tematy zawsze idą do wyższego celu, do Paramananty. Nauczają Bhajanu Radha Madhavi, żeby osiągnąć stopy ich. W tej szkole każdy może przyjąć schronienie Radha Madhavi. Przyciągają wszystkich aromatem stóp Radha Madhavi. Trzy razy w dzień w tej szkole robimy kirtan. Tak i my musimy robić. Trzy razy w dzień robić kirtan. Shravana i kirtana. Sankirtana rasa, katha rasa, seva rasa. My musimy zanurzyć w ocean tego nektaru. Czasami my zanurzamy w ocean sankirtana, czasami w ocean sewy, z czasami w ocean harikatchi. Więc już nic nie musimy robić. Wszystko pozostałe stanie się samo sobą. Ja nie znam ni dharmy, ni adharmy. Ja znam tylko paramdharmy. Nasza dharma nazywa się paramdharma, priyamdharma czy bhakti-yoga. Pozostałe dharmy to gdzieś w nizie. I nigdy nie opisujemy inne dharmy i nigdy nie przyciągają nas inne dharmy. Nie interesują nas dobre czy niedobre jakieś sprawy. Jest dharma, jest adharma. Но Махапрабху не научал дхарме чи адхарме. Он научал парамдхарме, то, что описывается в Бхагаватам, то премдхарма. Что то есть парамдхарма, то шраванам и киртанам, ни ценнеку. Каждый может это робить, в каждом стане можно это робить, в каждом месяце шраванам, киртанам, смаранам. Тут нема жадных якихось регул, gdziekolwiek, jakkolwiek, jakikolwiek sposób, kiedy umysł idzie w stronę Pana Boga, słysząc o Jego cechach, grach, pięknie, tak my praktykujemy paramdharmę, bardzo lekki, słodki proces, inny sadhana nie potrzebujemy, tylko shravanam, kirtanam, więcej nic nie będę robić. Wszystko pozostało niezwiązane ze mną. Życie już to wszystko robił. Już robił jogę, robił jagię, jogę. Wszyscy, kto wstąpił na tą ścieżkę paramdharmy, oni są już na studiach. Nie chcą iść już do szkoły czy do przedszkola. Ten, kto powtarza harinam, kto służy Panu Bogu, czy on musi służyć devam? Czy on musi tracić swój czas na jakieś sprawy tego świata? Nie, on już wyzwolony z tego. Do tej pory, dopóki nie mamy smaku do harinam makathi, wtedy musimy robić, czy musimy iść znowu z powrotem gdzieś robić jogę, jakieś wraty, musimy komuś dawać dotacje, musimy robić jakieś wraty. Który dzisiaj dzień tygodnia? Poniedziałek musimy robić tą wratę, a w środę tą wratę. No nie, już nie potrzebujemy tego wszystkiego. Oprócz wrat dla Vaishnavów ja nie będę nic robić, żadnych wrat. Nie znam o wielbieniu innych devów, nie znam żadnych wratów.
Tylko będę powtarzać harinam, będę spacerować po dhamie. O moje stopy, proszę spacerujcie po ziemi wrindawany. Kiedyże spacerując po wrindawanie moje ciało dostanie to szczęście. Ja chcę spacerować po wrindawanie do samej śmierci. Powtarzając imię Kryszny, ja będę spacerować po wrindawanie w największym szczęściu. Niech w moim umyśle nikogo oprócz niego nie będzie. Ja już nic tego nie będę robić. Йога, дхана, врата, йоги, карми, брахмагьяни. І те, którzy wielbią devów, niech one